Makhumalo yazibulisela kwembukeli, ndicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu. Ndingatsho ngebhongo ndithi ligqatsa ubhobhoyi kwiindawo ezininzi zelizwe, kodwa ke akuthethwa loo nto kwimimandla esentshona, nalapho sibona into yoba ukhona laa msinga womoya obandayo nodala kaloku la mathuba amahle kakhulu emvula kwimimandla esentshona. Kanti ke xa sijonga ngomso, soqaphela into yoba noko ukhona umsinga womoya obandayo wesibini ochwechwela ke umzantsi ntshona welizwe, ukhatshwa ngulaa moya ubhudla ngamandla phaa kunxweme olusentshona, ngokunjalo nokulwatyuza kwamaza phaa kunxweme olukumzantsi ntshona welizwe. Kanti ke asakhona la mathutyana ngephi emvula phaa kwimimandla esentshona, litheke rhwelele ngamafu ubukhulu becala kwiindawo eziphakamileyo. Phaa eMpuma Koloni nakhona sabona into yoba noko limathumbantaka, kodwa ke akho kwamvula ezilindelekileyo kwiindawo ezininzi. Amaqondo ke wethu okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande into yoba kube phakathi izulu, ingakumbi kwiindawo esentshona, kodwa ke kuyabanda phaya eSutherland, ngokunjalo napha eFreyistata. Ayathathisa kamaqondo, noko kuthande ukuba bufudumala uqala phaa eSadonis, eThekwini, ngokunjalo naseRichards Bay. Liphakathi ke izulu ngeshumi eMusina, ngu-13 degrees esimlindeleyo ePhalaborwa. Xa sijonga ke into yoba izinto zimi njani nangomso, nakubeni ke kulindeleke imozulu noko yothanda ukuba kubanda phaa ngentseni, kodwa ke noko izinto ziyajika phaa emini, nalapho sibona into yoba kuthande ukufudumala, ingakumbi phaa eMusina, nalapho amaqondo ebetha ku-29. Kufudumele ke kakhulu ngo-33 phaa ePhalaborwa, ngu-27 ePolokwane, ngelixa ingu-28 phaa eLephalale, pholile ke ngo-23 eRhawutini. Kanti ke Komani phaa eWestbourne siyabona into yoba noko lihle izulu ngo-21, ngokunjalo naphaa eMbuqe, Northcrest, eNorwood phaya ngo-21. Xa sijonga ke kwimimandla esentshona, noko athande uba phantsi amaqondo, ngu-15 phaa eKapa Lodumo, ngokunjalo naseVostile. Kanti ke kuyabanda ngesibhozo eSutherland, ngu-16 eVredendal, ze ibe ngu-13 phaa eSpringbok, ngu-20 ke omhle phaa eUpington, ngelixa silindele u-17 degrees Celsius phaa eDR. Mandiphele emehlweni, ndisale ezintliziyweni kamnandi mawethu.